Jagpal Singh versus the State of Punjab and others. La alangli Munna Chauhan ta langthek lake. Itum aphan nanghang akam ave. Ilitum ta website pensi enlo. Ante alangli la nangpeklang tha pusi nelitum ketheklong ke hala CM aphan ta kangthok batahini pu bodi. CM aphan keputot ahut. Ke nangpeklang tha konatlo nang. CM aphan ta pulo. Netum si nangphan longpen ta nangpi-ik. Nangphan court ta nangpachingchoi. Lapen ke nangtum aphan an ta nangpi pu bodi CM aphan kepu. Lasi labang ke pudetlo. Non abang ke alam ke pulo. Nelitum ke dak protest bomlo, anut kaprek kaprek atum ta arnisi het atum hidi ke si malom het ta netum protest lo, ako protest thuji lang. Anke non CM abang ke hala Munna Chauhan aphan kaphere ma, alangliphan abang ke arrest haihe. FIR ta pi haihe. Jeta non nelitum abang aphan ke nang arrest di tangho. Kopusonlo lake. Lake alam ke kopusonlo puta lata karju akam ta avelo. Itum kadokave chini-et nangpo. Lake Karbi lapen Inglong arat atum aphan ke thangta ilitum birdet seta alangli ning oi-e. Lasonlo nangcheplang. Nang hala Bihari atum rengchot nangji pulo jo non ilitum a-CM atum matha ke. Lasi alangli hala Bihari atum alangliphan kangton ke alangli thangta pu haihe. FIR ta pi haihe, arrest ta haihe, nang arrest ji pu anta kether anta haihe. Apul kether anta hedi haihedetlo non ke alanglitum. Ilitum aphan ke nangther hai, ilitum aphan ke nang arrest hai, lapen nelitum aphan APHLC amonit atum aphan police station along nangkehang kapanglum non malom athe avepin ta di. Lapu hai. Ha Munna Chauhan aphan, Munna Chauhan aphan halatum aphan police station pehang hailo ma? Punon police ta aphan hangtha pu bijong lo nang son ningje thabaret pu la anta pu haihe. La apot lake ning duk alam. Karbi atum, Inglong arat atum, lapen Khilonjia, Assamese atum, Adivasi atum anta lake matha nangji, lake chini nangji. Lahelo alam. Ha? Ako ma? Mo ta pu-etlo, Okomi apen. Mo thela son kaprek abang pu haihedet. Pulongledet. Assamese. Assamese ke ta. খাবলৈ ভাত দিছো আৰু কিয় আমাক এভিকশ্যন কৰিব বুলি পেলাই থ্ৰেটেন কৰিছে। কিন্তু এইটো আচৰিত কথা, তুলিৰাম ৰংহাঙে আমি ডেমনষ্ট্ৰেট কৰি থকা কাৰণে আমাকে এৰেষ্ট কৰিম বুলি কৈছে। কিন্তু তেওঁ মুন্না চৌহানক এৰেষ্ট কৰিম বুলি ক'বলৈ সাহস নাই তেওঁ, সাহস নকৰিলে তেওঁ, আৰু সাহস নাই তেওঁ। এতিয়া এৰেষ্টো নকৰিলে আৰু পুলিচেও তাক নামাতিলে। পুলিচক ক'ব লাগিছিল, মাতক, তাক সুধি লওক বুলিতো ক'ব লাগিছিল এটলিষ্ট, কিন্তু সেইটো নকৰিলে। কিন্তু আমাৰ APHLC ৱৰ্কাৰ্ছসকলক, অফিচ বিয়াৰাৰ্ছসকলক পুলিচ ষ্টেচনৰ পৰা আমাক মাতি আছে এতিয়া। এইটো কাৰণত, সেইটো কাৰণত বুলি একো কাৰণ নাই, আমাক মাতি আছে। এইটো অকল মাত্ৰ এইটো আমাক দেখুৱাইছে, আমাক ভয় দেখুৱাইছে আৰু আমাক ডিষ্টাৰ্ব কৰিছে, ইমানেই। তেওঁ এই আমাৰ কাউন্সিলে কাৰ্বিসকলক মৰমো নকৰে, ভয় বাৰু ভয় কৰিব নালাগে, কিন্তু আমাক চিম্পাথিটো কৰিব লাগিছিল, কিন্তু চিম্পাথিও নকৰে। কিন্তু সেই বিহাৰী এনক্ৰ'চাৰ্ছসকলক তেওঁলোকে এই চিম্পাথিও কৰিছে, ভয়ো কৰিছে। তেওঁলোকে চিম্পাথি নহয় বুলি আচলতে ভয় কৰিছে। আৰু এতিয়া কৈছে ইলেকশ্যন আছে বুলি। ইলেকশ্যনটো অহা নাই নহয়, এইটো কোড অফ কণ্ডাক্টটো আহি পোৱা নাই নহয়। আৰু code of conduct আহিলেও ৰুলত লিখা আছে, যি বস্তু আগৰ পৰা কৰিব লাগে আৰু কৰি আছে, code of conduct থাকিলেও সেইটো কৰি থাকিব পাৰে বুলি তাত লিখা আছে। সেইকাৰণে ইলেকশ্যন অহা কথা আমি চিন্তা কৰিব নালাগে। আমাৰ কাউন্সিলে এই মুন্না চৌহানক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু আমাৰ প্ৰটেষ্ট কৰাসকলকতো আমাক সহায়হে কৰিব লাগে। আৰু eviction, PGR, VGR মাটিৰ পৰা এভিকশ্যন কৰিব লাগে ইমিডিয়েটলি, আৰু চাৰ্থে ফাংচুৰ মাটিৰ পৰা এভিকশ্যন কৰিব লাগে। সেইটোহে আমাৰ কথা। ধন্যবাদ।